Beagla go leor daoine ribh an tuiseal ginideach, ach beidh ag plé leis céimar chéim go dtí Físeán fiche. An chéad cheist ná, cá na bhíonn ainmfhocal sa tuiseal ginideach. Tá 5 chóhéics an ina mbíonn ainmfhocal sa ginideach agus rachamid 3 na cóhéics na sin inis. Nuair a hagan rá ainmfhocal le chéile, bhíonn an dárachán sa ginideach. Gataí móide an scoil, gataí na scoile. Nuair a bhíonn réamhfhocal cóhite ribh ainmfhocal, bhíonn an tainmfhocal sa ginideach dir ná. Os cód móide an teach, os cód an tí. I ré móide an saora, I ré an taura. Tá chead a réamhfhocal an agus bíonn ainmfhocal a leananaíod sa tuiseal ginideach, sin chun, dála, timpeall, trasna. Chun móide an rank, chun na franke. Dála móide an scéal, dál an scéal. Timpeall móide an fáirc, timpeall na páirce. Trasna móide an tráid, trasna na sráide. Nuair a hagan ainmfhocal in ní ainmhríre, bíonn se sa tuiseal ginideach dir ná. Ag glána móide an siomra, ag glána an tumra. Ag scríomh móide an aiste, ag scríomh na haiste. Tá focail éagsúla sa Ghaeilge a chur an cainneocht dhéanamhálta anúil, agus bíonn ainmfhocal a leananaíod sa tuiseal ginideach. A lán móide airgid, a lán airgid. Níos mó móide ólas, níos mó ólais. Dínamid cleachta beganis na rialacha seo. An bhfuil an tuiseal ginideach a gceist na cásanna seo a leanas? Phleagra móide an cheist, tuiseal ginideach. Tar éis móide an rang, tuiseal ginideach. An móide telefís, níl an tuiseal ginideach a gceist. A lán móide francís, tuiseal ginideach. Ag dhéanamh móide an obair, tuiseal ginideach. Ribh móide an nollaig, níl an tuiseal ginideach a gceist. Trasna móide an spéir, tuiseal ginideach. Ag bár móide an leanach, tuiseal ginideach. Bei móide an scoil, níl an tuiseal ginideach a gceist. Doras móide an eifig, tuiseal ginideach.